Ирыстоны адӕм, Ног аз ӕрхӕццӕ. Емӕ Ног аз емӕ ахӕм хъӕлдзӕг хабар ӕрбахӕссӕд, цӕмӕй хӕст фӕуа, цӕмӕй нын хӕст макуал ракӕна. Хӕсты быдыры нын цы фӕсивӕд и, хӕсты быдыры нын цы хъӕбатыртӕ и, уыдон фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй куыд ӕрхӕццӕ уой, Иунӕг кадджын Хуыцау йӕхӕм арфӕтӕ нын балӕвар кӕн. Уӕдӕ-иу нӕ кадджын Хуыцау, ахӕм арфӕтӕ нын балӕвар кӕн, цӕмӕй нӕ Иры фӕсивӕд фӕстӕмӕ сӕ ныййарджытыл куыд сӕмбӕлой дзӕбӕхӕй, уыцы амонд нын балӕвар кӕн. Уӕдӕ Уастырджи, хӕстон бӕлцӕттӕн, хъӕбатыртӕн ӕххуысгӕнӕг у. Сӕ разы куыд уай кӕддӕриддӕр, ахӕм амонд нын балӕвар кӕн. Ӕххуысгӕнӕг сын у. Хъаруйӕ мӕ тыххӕй хъуаг куыд макуы уой, ахӕм амонд нын балӕвар кӕн. Уӕдӕ Ирыстоны адӕм, сымахӕн та арфӕтӕ кӕнын. Ног аз ӕрхӕццӕ. Ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, амондджынӕй, хъӕлдзӕгӕй, рӕсугъдӕй сӕдӕазмӕ мӕ фылдӕр куыд фӕцӕрат, Хуыцау уын уыцы арфӕтӕ балӕвар кӕнӕд. Уӕдӕ Хуыцау уыцы арфӕтӕ балӕвар кӕнӕд, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ амондджынӕй, хъӕлдзӕгӕй, рӕсугъдӕй куыд цӕрой, Иунӕг кадджын Хуыцау, уыцы арфӕтӕ нын балӕвар кӕн!